Ciri-ciri fisik burung cucak ijo Banyuwangi yang berkualitas. Cucak ijo Banyuwangi memiliki ciri fisik yang bisa Anda bedakan dari cucak ijo jenis lain. Adapun ciri fisik cucak ijo Banyuwangi antara lain: 1. Memiliki ukuran tubuh yang panjang dan agak melengkung. Jika Anda bandingkan dengan cucak ijo jenis lain, Anda akan tahu secara jelas. Namun cucak ijo Jawa Timur juga ada yang berpostur kecil, namun tetap panjang. 2. Memiliki warna hijau yang jelas dan terang. Cucak ijo jenis lain cenderung hijau kekuningan. 3. Memiliki bulu ekor yang lebih panjang. Ekor cucak ijo Banyuwangi melengkung dan lentur. 4. Jika sedang ngentrok, jambul akan berdiri, dan gayanya atraktif. 5. Memiliki kicauan yang kurang bervariasi dan kurang tajam, tapi kalau sedang diadu bisa sangat variatif. Bagi Anda yang memiliki cucak ijo Banyuwangi, maka berbahagialah, karena banyak yang ingin memiliki cucak ijo Jawa Timur, namun tak kunjung kesampaian. Tapi apapun jenis cucak ijo Anda, yang penting cucak ijo gacor dan rajin berkicau. Semoga bermanfaat. Terima kasih.